tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong halkabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Early in the morning. Matatakaw at gobyerno tansyo syudad. Early in the morning. Inarubalad na Saray Nalalamas San Mananisya at Katuwaan. Early in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Early in the morning. Tayo'y mag-ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Mag-ocho-ocho pa. Early in the morning. Cuatro minutos, kasumpalan na alas 7 ada kabwasan. Ipaparungtag tayo sa programan Early in the Morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Maray na aldaw sa Indugabus. Maayong buntad sa imong tigpaminaw. Kaibayo, so amigo yo, your one and early in the morning. So nakaulop yo ada pangiparungtal na saray manuna nilan impormasyon na balita. Ya nagagaw-gawa da kalibur-libur jarad kabangibang iran na munisipalidad kabyangan lay apatiran syudad luyag tayon Pangasinan tansaray kabangibang iran na probinsya jad Luzon, Visayas, tan Mindanao. Yan na naabot na sayay live streaming programa tayo. Say telepono tayo. Telepono tayo 0968 677 7070 0968 677-9000. Itan kayo man text on tawag para sa raratay reaction stand opinion nyo. Para gimot, irarata niya i-chat ada panamagloy na FB
live na DWGE paboritong istasyon 88.1 Radyo Paborito. Kumusta la kasi performance na saray kabyangan na Chief Executive at kanya-kanyang baloy dararatan syudad ya sikatutay gidada ulo anda no antumambil bilang irarata gawalan accomplishments da no kasi at walara so talagang malaknaban niya pinanabang na saray umbaloy o dino say nagagawgawa at araramay self interest or aggrandizement lambungat. Walamot iraraman sumampa pagwapo at the expense of others. Sa ana punto amay nayarin na pandural to tapiano si kato suumpaway yabida. O, antay wala. Jad psychology, walay gabay ito ni bagararatan. Pero latini da balita da lokal ya nagagawa ditan da 3rd district na Pangasinan. Aya at sa kilalang ula ya programa nilira da satay malinis ya inuman niya danom. Ya si katoy akapangituritan na balag ya inawa da saray residentes ditan da barangay Lipa balay na Malasiki atay proyekto ng Deputy Speaker Rachel Arenas na 3rd District na Pangasinan. 5 pesos kada galon na satay malinis ya inuman ya danom. Only ligada ada mga 700 ya kaabungan so untalan na aserbisyoan ada saya ya abitlan na solar powered water system ya walay reverse osmosis capacity ya atan at proyekto ng 3rd District Congresswoman Rachel Arenas. Lapod sayan na proyekto makasaliula na sa malinis ya inuman niya danom iray residente da kantidad ya 5 pesos lambungat kada galon. Balbalag suwa pisasalamat na saray residentes titan at barangay Lipa, Malasiki at kinang barangay Kapitan Mark Scott. Unong at kinan na Kapitan Scott at balbalag ya pa tipid. Pakatipid generator na sayan na proyekto lapod 5 pesos lambungat la so kantidad na bawat galon na danom kumpara at saramay presyon komersyal na saray water refilling station ya 25 pesos kada galon. Impalapag na abitlan na barangay Kapitan ya aya at regular ipasilong at untalan examination o monthly examination tapian na nungnung so kalidad na danom tapian na ipasiguro ya mansinsyayan ligtas ya inuman atay nalikom ya bayar sararatan ya danom at gamit umot lamlamang da maintenance na abitlan na pasilidad. Bukod ni at saray taga barangay Lipa minabang mat pasilidad iray residentes kabangibang iran na barangay Singasay Umando, San Julian, Aliaga, Tanpalong. Gamiton mo't nasaray residentes wastewater malapod reverse osmosis process da pampusak
pansalog na tanaman tan arumni ya panlinis at abong tapian ang gapo so nasayang ya danom. Si Kapitan Scott at kisalamat at kinan Deputy Speaker Rachel Arenas at pangitor na satan niya proyekto ya aya kwanto at si Katuya subalag ya pakatulong biyaya aliwalabat na barangay Lipan wagaingan saray kabangibang iran barangay Tanasingger komunidad ya unaasa at saratay malinis ya inuman na danom. No natandaan nyo at ati gagimira, walay agawa ditan, ay baloy na malasiki, nagkaroon tan na samay outbreak, kamay titawag to saman, gastroenteritis ya sakit ditan, outbreak o cholera. Dabitlan na baloy lapulantid sara may nanaalan danom ed shallow deep well o shallow well kantay kumon ditan at wala ray kontaminasyon ya sinugan nasa may outbreak na bitlan na sakit. Kanyan natan satan ya proyekto na paranom at wala la sunaalan na malinis ya inuman na saray residentes itanad lepatan saray kabangibang iran barangay. 13 minutos kasumpalan na alas 7 ada kabwasan. Itambalot ada baloy na kalasyaw malaknaban sa nutrition na program ya ipapakurang nan Mayor Patrick Karamat ya aya na siguro ya araratay malnutrition at aya su na control o dino atan sunabaat lautla ada saray ugugaw ya manaaral kanyan wadtan paspasan itan ay bitlan proyekto ada nutrisyon tan aron nira aside sa araratay sports activities ya araya at makapangitulmat na untalan biskeg na laman na physical activities na saray kalanguran lautla at say gagawin natan ya basketball tournament at kabarangayan inter barangay basketball tournament para may under 17 or under 17 years old ya aya at sakit saray programan nayarin pakaiwas at saratay maugos ya bisyo ya naiimpluwensyaan iray kabataan kanyan natan araya so tututukan to niya hanggaman unta na tatay gagimira at wala ray isolated cases ya pakakataktakutan o dino pakalaan na saratay traumatic experience na saray estudyante tan mamaestra lautla no wala ray nagagawan karumal dumal ya krimen at arapan na iskwilaan. Early in the morning. Kasi nga sa may agawa itan duyong malabago. Pero atan at tututukan latan nakabiyangay Philippine National Police. Para may bubunog agawan na patuyan, aratan at wala laray suspect, identified laray suspect insan impilement la su kaso. Under satay tatawagan tayo na police investigation is a concern no jada sakay agawan na krimen at identified lamay suspect tanipay lay kaso. The case is considered solved under Philippine National Police investigation is concerned. Jalad kurtimat sumangi panaknakmatlat satan no samay suspect at guilty o dino andi. Tuloy so impormasyon na balita da programan Early in the Morning kay amigo yo FBI FBI
Full-blooded Ilocano. Orly in the morning. Okay, public service pa manaya. Antis ko na nalingwanan tanang karuman at gabay dalan pakabat itan at asaglawik labat iman at atiga gimira. So, pakabat itatawag imano at saray kakanayon kabalus-balus ay linawa nan Dolores Fernandez Collado. Sikato so andila bilay tan say bangkay to watan at Sunrise Subdivision at Arellano Bani. Say pumpon at no July 16 agaw na Huwebes at oras na alas 9 da kabwasan misaan ditan at St. John Cathedral. Kaya tatawagan iraya kabyangan na batch 1978 na Yupang High School Department. Batch 1978 ipapakabat ya sayay classmate yo ya si Dolores Fernandez Collado. So andilad bilay aya so asawa ng dati na police officer Collado. Siga tumatla so naandid da bilay. Sa bangkay to watan the Sunrise Subdivision the residente da the Arellano Bani. Sa mga ipapakabat sa agito ya si Estrella Fernandez. Okay, pantutungtungan timot lamlamang iraratay accomplishments ha. Good morning, kinan Manong Ben Hobillanos, titan baloy na Kalasyaw. Maswerte kwanto iray baloy Kalasyaw lapod liderato nan Mayor Patrick Karamat mantutumbukan mo't iraratay nanaawat ira ya award malapo da national regional tan arum nira tan lapod tiwala da liderato tunya at amay-amay mo't irekabyangan na civic organizations ya untutulong da bitlan na munisipalidad. In the same manner ditan da siyudad na Ordanita jada loob na animiran taon ya pangidaulo pamumuno na Mayor Rami Paraino amay-amay mutla sunawa tularan national tan regional awards at aya su mangitor na prueba ya serbisyong ramdam mo yan ramdam mo yan serbisyong ramdam mo yan. Rami, may acronym na Rami Atati Gagimira at sikatutan susakay at sara may programa to serbisyong ramdam mo yan. Okay, Madam Lalin Velasquez, tawagan ta ka later siyempre ako napansabay ya katungtungan ta ka lugan niya siya so mandi-discuss na sa issue. Tawagan ta ka later, Madam Lalin Velasquez, okay? Si Madam Lalin Velasquez, watan Japan, akamonitor karuman programa tayo
nilirad sa tay problema da scholarship da bitlan na barangay Walara. So kabay dan ipa-enroll o makapan-avail sa tay scholarship program at siyudad na Dagupan balot na po politika. Hey, pagod tayo da siyudad na Ordanita. Amay serbisyong ramdam mo yan o dino rami. Saray importante award nawat to niya at si pangitagay na estado na Ordanita City bilang the only first class city in Pangasinan. Apatira so syudad tayo luyag na Pangasinan, syudad na Ordanita, San Carlos, Alaminos, tan Dagupan. Consistent yung makakala na satay award so syudad na Ordanita aya at number 1 kan sigatuya the only first class city in Pangasinan atan sakoy saramay ikikinon nan Mayor Rami Parayno sa pangitagay na estado na Ordanita City sa pangkabat at sikato bilang the only civilian national awardee of the Philippine National Police sa pakawat na satay Seal of Good Local Governance sa pakawat na satay highest COA audit rating bilang prueba yaang kapo sunagagawan na korupsyon at liderato to niya. Sikatutan highest COA audit rating award bilang prueba yaang kapo'y korupsyon at pamalakad to niya. Gawad Kalasag Award Lapulante satay disaster preparedness program ya gagawan tulanang kadawalay unsasabi iran na kalamidad at papawaitan ya ligtas iray constituents to yanuarom at zero casualty. Sa Crown National Award lapo manunaan ya programa kalusugan abiglaman nutrition na saray ugugaw sa panayos na ekonomiya syudad nan resulta pakala na samay highest revenue collection in the Philippines. Imagine mo tan national award halos sunana awat nan Mayor Rami Parayno pangidaulo to syudad na Ordanita. Top 2 City Mayor nationwide. Top 1 Local Government Unit nationwide. Top 1 LGU nationwide. Mayama Ken. Award to niya. First place Parayno Lacta. Ramdam mo yan. Serbisyong Rami. Ramdam ng mamamayan. Aton he is very proud mangi karga na balbalag at tarpulin ditan the City Hall. Ikakargaton the only first class city in Pangasinan. Nako, what happened to that premier city in the province of Pangasinan? First class municipality labatla. Susinga aliling tuta na tatega gimira manutupot tilam bengat. Sa ikwanan na paring Noel Lumboy ditan Bud Kalasyaw. Untumbukla so development arena sa Boulevard. Si katulatan na ani untalan nagawan expansion
sararatay wadtan Iran establishment. Ditanla na ani sukalaan nasay negosyo at Arenas Boulevard. Taasumpalmutla iman sukalsada ya proyekto ng Congresswoman Rachel Arenas ya sa ikwanan paring Noel Lumboy at jala un sublaylan unaligwas su Barangay Bud ya kapasanan na satay Arenas Boulevard. Ang kamanuntan say balbalog ya problema ditan na tati gagimira at are nagagawan na vehicular accident along Wood Barangay Bud ditan at highway at tati gagimira. Pa 27 minutos sumpalan na alas 7 ada kabwasan sa kaya teacher suwa mantetex ada si katayo sa ikwanto jay Sir Orly ong kakasil subagyo akin ang gapoy suspension na klase kwan. Pero noontan discretion nyo la ya ateng. Discretion nyo la ya ateng. No nanang ninyo ya say kipapasan at barangayo, kipapasan na panahon at delikado, agyulara pauurungan iraratay ugugaw. Atan agyumot lara papapawayo na dabo nga siyempre nagyulara lang ti pinaurong sa nyura papawayo niya mambatik-batik nitan mantampisaw ada danom manamasud uran ay di mas delikado itan. Maya-maya na alaton na sakit sa makapatak-takot ditan nun naliptos ni. Pero aya, sakay text ipapasabit si katayo na teacher. Yasay kwanto, don't ID me please. Kung kakasil subagyo, akin ang kapoy suspension kwanto. Siguro ang kapo mo ni nananangandan na ken advice eda pag-asa no wala ni pag-asa tulagitan. Ay agla undalan so abitlan na bagyo ja edluyag tayon Pangasinan. Okay, reaction mat. Regional National Awardee. Akin niya ang gapoy provincial kasi. Ang gapoy award to. Kwandamat. Ay, kulilat mat. Suluyag na Pangasinan. Apatiran Syudad. Jadluyag na Pangasinan. Apatira su syudad. Jad region apatiramat sa probinsya sang Kabalganlay Pangasinan. Pero kwanto ay kulilat mat suluyag na Pangasinan ang gapoy probinsya ya award to niya. Wala mat consistent number 4 ya singa sa may Premier City of the North. No apay awan? Parpariho mat ada performance na sakay ya congressman. Parpariho kulilat mat so abitlan na congressman father and son. Trenta minutos kasumpalan na alas 7 ada kabwasan. Panangipatuloy na programan Early in the Morning. Kasumpalan ni napakabat malalapot sare manangan tabay. Orly Navarro sa 88.1 Orly in the Morning. Magandang umaga mga kapaborito. 7:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries,
straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties, made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Midarlo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Midarlo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Midarlo, where every sip feels special. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban. At paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Alam niyo ba na ang kooperatiba ay hindi lamang isang samahan? Ito ay daan tungo sa pag-unlad, pagkakaisa at mas maayos na kinabukasan. Sa pangunguna ng inyong lingkod, 5th District Board Member Rose Salina Rose Apaga, ating isusulong ang advokasiyang palakasin ang mga kooperatiba upang mabigyan ng mas maraming oportunidad ang ating mga magsasaka, mangingisda, manggagawa, kababaihan, kabataan at maliliit na negosyante. Sa kooperatiba, bawat miyembro ay may boses, may pagkakataong umasenso at may bahagi sa tagumpay. Sama-sama nating buuin ang isang mas matatag, mas maunlad at mas masaganang pamayanan. Sama-samang pag-unlad, sama-samang tagumpay. Ako po si Board Member Rose Apaga, ang Rosas ng 5th Distrito, kaagapay sa pagpapalakas ng mga kooperatiba at sa pagsusulong ng kaunlaran para sa bawat mamamayan. Kay Apaga, may pag-asa. Paboritong lang kabataan at matatanda.
Radyo Pangasinan WJD 88.1 FM. Radyo Pangasinan Paborito. Tayo'y mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. In the morning. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Mag-ocho-ocho pa. Only in the morning. Anang ipatuloy na programa tayo early in the morning. Happy birthday Manaya. At sa may anak ko si Prangel Ditan at Canada. Likewise at sa may apo kaya si Annie Cabrel de Vera Ditan Met at Canada. Okay, happy birthday Prangel and Brel. Good morning at kinan Maming Disilis. Si Madam Maming Disilis, yaninang ng Cristina Kabugaw Ocampo Ditan at Bakayaw Sur. Ya makmaksil kunoy Radyoton Mandiringal. Likewise, kinan Ma'am Jenky Alagadan, si amigo Rene Velasquez tan si Wilma Cabico. And prayers and condolences to the family of Bobby Din Siralde Sr., US Navy. At taga patala niya, patalan sa abungto putok labat na sa may Coast Guard Station. Pero si bangkay to, watan the St. John Cathedral. Sa ipumpon to be announced later. Okay? Si Rodolfo Fernandez, si Joanna Magzano, Nelinor Sagaray, Lynn Coronel, JJ Gamboa, Leo Rosario, Bats Vidal, Master Zarlo Gonzales, Lovely Mercurio, tan si Ma'am Jinky Alagadan. Okay, talaranan nyo pituyawan tayo si Lalaine Velasquez. Okay, Lalin, tatawag akla. Okay, good morning, Lalin. Good morning, Jose. Yes, how is our signal, Engineer Nick? Okay ba? Si Engineer Jael Kayabyab, okay ba yung signal tayo? Okay. So, si Lalin at kasumpalan niya na interview si Jayla Agbayani Karuman at gabay ito man-react in behalf of her mother, Barangay Kapitan Velasquez. Pero si Lalin, waman Japan. Watang ka Japan natin, Lalin, oh? Oo, sir. Okay. Sa Japan. Amo nito mo may issue, Karuman? Oo, sir. Tabantayan ko. In Bagadat siya, kaya bantayan nyo pa at si Kwanda. Sa kang ko mo, sige, kang ko, tumana kang ko. Sa problema mi, baga milagkindi. Orlita na kikinan kami lakwanda. Natan sa kwang kuma okay ra ba basta yun duga kayo ang apoy maugas balat mat sa problema labat ditan saray. Sa tinagagawa ay agto ang tanon mayura mo. Okay. Akin si Mayura waray interan mother code si Karaya scholar pinirmanan Mayura. Kangaranan na scholar supposed to be taga Barangay Karaal, okay. Na barangay na Karaal. Pinirmahanon mayor. Arap nan mami anong nang da interdat si secretary. Kasi kuanan mayora, maiter kayo labat kapitana. Tadi ito nan mayora kiod si secretary. Ako tanong si secretary, no si pailit pangitaran to. Siyempre si mayora tulatan ang tada. Si patay niya secretary balot oy. Basta sa kuha ng
ng mami siya, intertud sa may sekretary daya. Ako ang tingaran to, barot sekretary so ibabaganon kiyan pangitaranan. Secretary of the barangay. Andi, Mayor, may sekretary kiyan, City Hall. City Hall. Okay. So, Anatan, may sekretary, no inos pangitaran to, ako matantalatan, sa kuha ng mamang ko, pinirmanan mayor la. Balot, kukulkulon dahil mamang ko, araramay papasadaya, kiyan, ang gabong balot, so Akaloob. Balot, akaloob. so gabay to ni baga, amin na recommendations ta scholar ng Kapitana Velasquez, ang gapon balot. Ang gabong balot, Okay. loob. Aha. Natan, siyak natan, say, no si mamang ko, sa ganto, lalin, sa ko, mami, ang tutan, siyak, so, pandadalamandaray, yan, taga-karaal. Si Kapitana, imbagami, sa ko, alibak ya Kapitan, siyempre si Kapitan, si mamang ko. Okay. Balot, ko, ako magbabay-bay pa si mamang ko, mas, at tagi so aral to, no, sa siyak si mamang ko. Ko. Katon, insan sa kini, agtuan-tanan mayor so nagagawa. Okay. Tano ang tanan mayor so nagagawa, aksyon ng tutan, agtuan-ta. Kasi kwento tuod siya, sir, sa Atay Marilo de Vera, Okay. sa babagadat siya, ire totoo. Paano to tanggap pa ditan? Mama, ang kangko, sa ako mga nagugustuhan, akin at sakay kayo, ya, kapitan, akin at say, sakay ordinaryon to, at sarasarag to kayo. Supatay Malo de Vera ay. Kaabay ni, mismo kin. Empleyado barangay tan. Ditanad barang, ande, empleyado tag City Hall. Empleyado City Hall, okay. Sa tapat ko, sir, no ang to subutang to tag City Hall. Akin at tibabali ang tura, so aratay, totoo ditad barangay. Okay. So, sa gabayon ibaga, ay Malo de Vera, so posible man haharang at sararatay recommendation ng Kapitana. So ibabagadaray, totoo ditan, tan si mami, ibabaga tumatitan. Kaya ano mamang ko, anak ko, kanto, no, si Mayor, ang gapoy ang tatuya, kanto, tan wala ang tatu ng Mayor, ibaga to. Okay. Natan mo, sekang kumat, ako gabay sir, yabay pa si mami, kaya iman dalom-dalom, pitong-tuang ko'y Mayor, ako magabay. Inside sa ratay ayuda, akin nagsay marilutan sa amin agito ya, BSW President. Akin si Katumat, man si Karalat, so... Manuuloy. Si Karalay Manuuloy, Sa ito ko, sir, yaay. Na si Karalay mga alingaran, agtuan tanan mamangko. Tagad umpasaad barangay, tawala rin kagawad, sir. Ibagadan ang kapitan, tas si Kapitan busy, no, tawaray meeting, udkin. Ula bilang, walay laan to. Wala rin kagawad, diwatan. At your present, watan rin kagawad. Okay. At bala, say ako gabay, akin at manunaan laray, ang mga ilistaan, si Karalay mangikyan. Pili ang daligabay da, siyempre, segulo, uladkin ng kapitan. Correct. Kapitan, ang kuha na umbunan, itan. Itan niya, kyan. Nung naumbunan ko, itarkod si kayo, tas sagay mo, like, atin ko, yung mana ayam. Sa suportamin amin, yung anak, kompleto. Okay. Ako inloob si mami, yung mga problema at barangay mi. Balot, ang tamad, agtantanan mayor, so nagagawalanti. Okay. Ang tanan mayor lagi, si mami, antayo la agtugabay sugulo, tawala lag edad. Si agtumagabay ibagad mayor, ikuno. Okay. Tayo malay mamangko, aliwan sa si dadik, yan ang uloy abay bayag, jad uloy abay bayag, yung pan uloy dadi mamangkutan si dadik, mimintin ng kutan, sir. On. No, anti agawag, ako magkakaroon na walay dalap, ako magkakaroon na walay bagyo, ako magkakaroon na walay yagyag, what na? Yes, anta na ang barangay so tulong nyo. On. Tanong Okay. siya talaga, sir, talaga, sinasyak, sugabay ko, sublay, kinan papangko. At talaga siya, talaga, ako gabay tan, ako gabay tay matira, ako gabay sumatakaw. Correct. Sige. Ako, agak balot, jad balalag na impanlaban ng dadik tan si mami.
aminan ko. Amin, ya mayor, kalaban me. Mhm. Kalaban na kami, Ray Mayor. Agda kami gabay. Walay paborito da. Pero, ang judge kasamputan, inaro da rin dadik. On. Pero, si Mayor Bilin, maong si dadik tan si Mamik at si Kara. Okay. Si Por. Mhm. Balot, minintinan mamangkutan. Yes. Kaya, Pero amin niya kinatan, amin niya total, kumbaga, say pagpag, walad si Malo, pero say Black Eye, walad si Mother, di ba? on. Oh, Tapos, siyempre, so- si Mother ko bungbungay totoo, sir eh. Mhm. Tapos siyempre, anapanda, sinasama ikin. Walay kanayon min eh, Winnie Obido. Sari barangay council, in kinto Facebook, in social media to, akapasno ka. Walay Okay. complain nyo la kayo, atay dyan kin, barrio hall. Tapo yun barangay no akin. Mhm. Tapos sari managlista kwanta natan. Okay, sa gabayon ibaga, ang gapoy katambayan ng kapitana, di tan da barangay, yan ay rin na makatulong tan manasikasod sa rata na problema? Well, aray kagawad, sir. Okay. Aray kagawad, mong so unity da aray kyan council. Mhm. Si mamang ko, si kuanan mamang ko, siya, no walay problema, yambula, siya so tawag yo. Balit si kayo rin kagawad ni Front ni si kayo mansitel. Anggat sare ayuda, kagawad sa pangikinanda. Okay. So sa problema, walad si Malo, di bera. Yes, sir. Araratan, so kyan. Ya agdaan ta ng mayoritan. Tanon ta ng mayoritan, aksyonan da. Imposible nagda-aksyonan, sukang ko. Oh, pero ang gano itutul tayo namin kindi Malo, sa command responsibility, walad si Mother. Father ko. On. Ta, puri kita sa iday jinsitan sa tay residency walat si Kara, iagtuan tanan mamik, sir. Mhm. Pati may para eskular. Okay. Akin ay at walat si Katoy. Laan day sekretary, sa sekretary ng mamik mat itarto. Nang pasnukan ng mamik may sekretary. Mhm. Paano ka kapag-sinter mo? Tas si mamik, no busy perman tumala, ne? Ay, no, anapunda, gunya, perman lang. Akit mga lari makapakapal. Okay. Akit si Mari Lola tan sa akit mga lara di Mari Lola tan sa amin agito ya based sa the president. Sa problema, agawin sasabit sa may tunay na recipient, si Rarata Ayuda. Agawon sasabi. Aha. Natanan ning complain ko may sakay, may tagaditan, sa nga rin to, Margarita, at tapedo to, Margie Kwan Sukinto, imbagak lang talaga, ya sa kang kumatat, ay abay bayag laya ingking kulat Irse si Risting kapinsan ko si Fernandez Irse ibaga magkinininong ko Chito Samson ta kin kaskasi rebelay dararaya akin wala la kunot aktitan nan maloy kwan ko Okay. interdala ba karo may sakay ko no. Aha. Now, Ma'am Lalin, asingger la eleksyon by on November at man kilala mo eleksyon na barangay. Pabatikan nyo ni si Mami. Andila sir Okay. Pero wala endorse yo. Batikan pero andila tatayan day ulunan inak. Aha, okay. Sa ta nagagawan da at sa kaila ba ordinaryong tuo gabay ko andila untulong nga la sir. Okay. So, say message mo labat lad sa ka barangay mo Lalin. Say message ko labat at si kayo rang kabaranggayan agtom balot aaloon tay ayuda ng inak agad si kato uunla. Mhm. Sa ate babagayo yamalo ibabagada tuwa kami may lay mang ibabaga katunla kayo at munisipyo ta sitelyutan ta penantaan ng mayor tagtantatan ng mayor. Okay. So, thank you very much Lalin sa tanya reaksyon. Tagabay ko labat yan na sitelitan arate kaskasan iray aga makaalay eskular da sir. On. Ami gabay ko makaaral amin maka-abroad ira no gabay da katun man na abroad ira Pero Pilipinas. ano ba takabat na karael so personal na tulong mo ni ito si Kara? Katutan labat sa inanaro ng dadik On. sa karaaltan si mami. Katon Yeah. ito i-continue ito panatulong ko sir. Wala Okay. na nyo sir tanong sabi ditan laan takaytan. Mismo kinyo. Thank you very much Madam Lalin ha. Balag sir. Thank you. Thank you. Okay.
Maso reaksyon. Madam Lalin Velasquez ay anak ng Kapitana Velasquez ditan Barangay Karaal. Pero nga palang tinagawan tayo, siyempre si katumatlanti su kapitan, pero wala reaksyon dyan. Si kabayon iba kasi rin ang kapoy tiwala ng Mayor Belen at kinang Kapitan Velasquez. Kwanto dyan. Ang kapoy trust and confidence to, akin at walad kinan malo. Imposible ang kapoy basbas ng Mayor at kindi malo. Awang-wang kwanto. Sige. Pero talagang untan, umpulaglan lamang at command responsibility tan ng Kapitana Velasquez. Pero garatan nagawan, takabak kumot ng saman ni kaulop kun abayag si Kapitan Perfecto Velasquez. Dakulay nanulo pamita na dwa. Barkada ka maungitan si Dilad Bilay, Kapitan Perfecto Velasquez. Ang tamutan ng anak ton si Boy. Kumusta ka laman na Boy, ha? Tamlatan. Kailangan mulay dapat kumun sikat si kay laki, saksaki mo ni amon laki, dapat sika kumun su mamanad sa tanya legacy dan nasa mother and father mo. Erlinda Magalong Sernardo ditan ada Bulusan, si Madam Rich Baruzo, si Lani Bautista Paragas, Ima Alipio. Tuya impurward mo siya Ima Alipio, balang ko idam mo alay tituli dalin. Si former administrator ditan Kalasyaw, Bibincio Balyo. Siyempre, si former si barangay kapitan Saldi Bauzon. Sa ikwanda, lumiliwanag ang buhay kapag si Kapitan Saldi ang kaakbay. Tapariyas kumot niya makinis ang ulo. Si Ma'am tan si Sir Tony Apisyal ditan at Dinalawan Kalasyaw. Puro Kalasyaw lahayay wajaran na dumuringil tayo si Kapitan and Councilor, former barangay captain and councilor Ilyas say imis tulabat latan at naling wanang mulay problemam. Councilor Elias Villanueva, Maestro Bandong, Master Sarlo, Sir Robert R.P. Mejia, si amigo Ernie Pakistani Llanillo tan si manager Alex Doke. Si Virginia Inoasuria Muñoz ditanmat at Kalasyaw. Maestro Carlito Bandong, si Boots Oka, sa ikwanan ati siya ibigay sa mga dapat, lalo na para sa mga estudyante. Ang dami kasi pasikot-sikot pag politika ang issue, talaga ang iba talaga ang mapapaano ito. Kapag political issue talaga ang maipapasok, maraming pasikot-sikot. Kawawa mga estudyante. Mario Ico, namimiss ko lara may nitibya manok mo John Dexter Kalimlim, si Napoleon nating lahat, Napoleon ko. Talaranan nyo la sa programa na likna ay baloy na RJ Jimenez. Good morning, Matt. Kenan Rosemary
Ming de Venecia, Joey Mendoza Daroy, si Ed Laportisa ditan Poblasyon, Kalasyaw, former Barangay Captain Dante Paragas, tan siyempre si Vice Mayor Edgar Itaktakmo Maminta ditan Bimaloy. Engineer O.J. Cornel Bentinilla, Jaime Rodriguez, Ramon Bautista na Region 1 Medical Center, si Kapitan Greg Claveria, General Harris Pama, singgirla, mambabakal kilatan na karanglaan, ha? Si Madam Teresita Victorio, si Aida Villamor ditanmat Karael, si Mr. Patani, kartula may message mo siya ko. Si Mr. Cesar Patani, always manggregret na good morning. Si Edgar tan si Riza ditan Mangaldan. Tan aray arumnira viewers and avid listeners tayo at abun-tabunan lang nagkulabit la so kangaranan nyo. Thank you. Salamat at lawas panagantabayo. Si June Aga, si Flor Bautista, paniraya arumja. At kinet umpaway labat lara tay ngaranyo after my program. Si John Van LG, Engineer Bobby Llamas, Kapitan Danny Caras. Hanggang pula ay malaglayam na oras na sayang programa tayo early in the morning. Itilak nila lang ula sa balag mimpis sa salamat at balang sinansakay pinablin na dumringal. Diyos ti agnina po, tandaan sa amigo yo, your one and early in the morning. Makinis ang ulo, malinis ang isyo, hindi malisyoso. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1